razporedimo podzemlja strana, šest nas je, vsi noči se pišemo na Facebook, nečne dogodine, vse noveno, vse obrazine, in zato je dogodina, vsi smo svoje, najde za pomeni, prav lepo, to smo dojedi, Bog ne daj, da dobili Facebook, Bog ne daj. Bog ne daj, da dobili Facebook, Bog ne daj. Bog ne daj, da dobili Facebook, Bog ne daj. Bog ne daj, da dobili Facebook, Bog ne daj. Kontra recesija je zadivna, rekli so, da bo zavodila, manjka oči, ker hoče biti srečna, ostati smo srečni, se različno pozorite, mi takoj bi se rečina, jaz močim, daj bi znaki, da na pač, stadiru, noči čisto iztežima, Facebook uzim, srečo skočina, kaj za noči čisto iztežima, srečo skočina, kaj za noči čisto iztežima, s Facebookom, srečo skočina, kaj za noči čisto iztežima, s Facebookom, srečo skočina. A ti veš, da je potovati ful nevarno? A veš, koliko enih nevarnosti je po svetu? Fantje kar prežijo na take mlade curice, ko ti ko zec na kupus. Pa s kom pa ti misliš iti, s kero agencijo, pa kera drugarica gre zraven? Pa kam misliš iti, a namisliš kaj pojejati? Ja, zdaj, jaz vem šta, kao, pusto, od Afganistana do Majke, Sibirije do Kamčatke, ne bom, samo, rekla, ne rabim nobena, nevarna mesta, najbolj nevarno je večeru za vem. Ti pa ti misliš, da boš dobila denar, ne? Mi ti ga ne damo. Ajde, ne potrebujem nič. Potovala bom na Ukrajino v Bazecu, stopala, se prevažala s tými ladjami, zašervirala kakšnega pilota, imela pršičena farma, zbirala jabuka in darovala kuke. To darovala kriza keša, da ne boš ti slučajno dekla. Ne boš ti slučajno že kaj drugega darovala za keša, veš kaj mislim? Še klačkice prodala, klačkice dala, ne grem, so njene vremo. Ka, zdaj spravodila, si ti normalna? Nikamo ne greš, doma boš ostala, pa se lepo učila. Nobeno potovanje, več kar odpiš. Čisto. Veš kaj, si bila ti isto včasih. Si hodila okolo z ovimi hipi, z ovimi kombi, okolo pa po Turčiji si tam po strehah spavala, to si hodila v Indiji do ovih goruju, da si ti dal kao malo dozu duhovnosti, a ne? Ampak jaz nisem bila te mlada. A, ti si bila te mlada, a ne, a ja, aha, kot se jaz spomnim, a ne? Pošla ti na prve ove udarniške brigade, gradit železniško tirnice. To so bili drugi čas. Čakaj, jaz govorim zdaj, Brčić iz Sarajevo. Si bila ti še dijakinja? Pa to je bilo vse varno takrat, pa veliko časa pa zdaj, najno deka se pospuščal nevarno. No, ja, pol varno, a ne, a pol po 9 mesecih si imela na pihnem trebu. Povej me, a kjer od otrok pogač ne podobno? Sam, je pa res, to so bili ovi zlati časi. Kolektivni udarniški duh, jaz se že spomnim, vsako jutro prej smo šli radi smo, vsako jutro prej smo šli radi smo zapeli ovo pesmu. Od Vardara pa do Triglava, od Žerdava pa do Jadrana, kao niska sjajnog Đerđana. Svijetli suncem obsajana, ponosi to strela kana, Jugoslavijo, Jugoslavijo. Kad sam postanim se spomnim teh časov, to Radenska, pa Kokta, pa Stojka, pa Jugo, pa Žena tvoja.
Da se ti še spomniš. Prijateljica mi se Aj, posao ovi kolegi u vojski svi hodili do mene. Pa su se prošvali. Ja ne znam koja je ta tvoja mačkica. Svi se ljubile mornare, ali mame brane dom, svoje male usne pitale, kad bi samo htjele to. Svi se ljubile mornare, ali mame brane dom, svoje male usne pitale, kad bi samo htjele to. A mama zna, nije sigurno, a kad me voli, ljubio prosto. A mama šta radim ja, A već kaj? A smo se zatomorili. Gospodu moje drage jugarskem gradu, Čefur, Bosanac, trenirka, Arturic, tu ti si se radiš družila z ovimi Slovencima, Slovenaci, kako? Pijem, pušim, nosim trenirke i nisam vegetarijanac. Ja sam tisti ki mu reče, lega, Bosanac. Sređo moj, zakaj ne govoriš po slovensku? Pa reći- Slovenija ti dala službo, penziju. Neću ni reći više na slovenačkom, majke mi. Ja dobio sam posao, vidio sam reklamu dole u Dolnom Milanovcu. Ajde, dođi u Velenje, želiš ojačati mišiće, dođi na reskibala svoje telo. Slovio sam kičmu, majke mi. Ne prekinjaj se da prosim. Pa deca, ovi samo nabijaju kompjutere cijele dane. Da bi oni sličili na mene, bili bi ili fudbaleri, ili marekeni, ili atletičari. Kakva si glupa imena sabrala, jao. Kad dođu da kod mojih dol na odmor, celo selo ih ismejava. Ožbe, Ožbal i Lenka Hasanović. Kao ima moja majka, kad mi kaže, Seđo, nekad si bio muškarac, a sad si Slovenac. noći
živijo z minom, se postara, živijo tako, kot se vlada. Dosta tega, vsa prihodnost je pred mano okrevnila. Motivi za potovanja so številni. Povezani so lahko na primer z begom ali iskanjem, kot na primer začasnim dnevom pomembnih življenjskih obveznosti, raziskovanje, nova doživetja, sprostitev, druženje in zabava, preiskanje lastne identitete. Nekateri pa niti ne vedo, zakaj so šli sploh na pot. Eden od njih stanovalcev v hostlu je vprašanje, zakaj je prišel prav v to mesto, po daljšem premislu je govoril, da se ne more opomniti. Zakaj so pa šle naše turistke na pot, kam in kaj vse so tam doživele, pa boste videli v predstavi z naslovom Turistke. Turistke so onde bolj ali manj resnični ljubitelji, ki se popotnicam dogajajo na različnih predelih sveta. Ena gre na pot do svetovne recesije, druga doživi srečanje s pravnim zamorcem, tretja sodeluje v projektu APP na Azijskem Azerbajdžanu. Skratka, zgodbe, ki piše življenje. Dragi gledalci, cenjene gledalke, prihajajo turistke! Zdaj ni pač imela sreča. Potovanje sveta še nevarna. Davna bila sreča. A ni največja sreča v življenju, že verjetno sreče imaš razljubezni obajne. Kako še? Zdaj ti pa ne tako pisa. Ej, ti si vse zviš. Zdaj pa kaj se vedno težno? Itak da bi ga zbila doma. Se zikšaj da bi ga. Itak da bi hvala da bi še ne bilo in sve pesmo bledoh. A če bi Jana hvala počila dva. Pa ne moš v Afriki počivati med tistimi vrapami, no. Voda je hotla v tukaj v Sloveniji. Pa upravo še to stvar, no. Bog predstaviti nemirno dušo. Sončnega jutra, ko dan sklečne, oni pozdraviš, se rosno je. Pantaluškega, zakaj si ga pustila? Ja, Olce, upokojni dajmo vse najlepše. Končno je v Afriki našla ljubezen svojega življenja. Pa je nažalost pač ni dala svoje. Kaj se je pa v resnici s tem zgodilo? Poseben mora priti. Vatno stavi, vpraša lepe Karole. Zakaj
Ljubezna. Malo kdaj sem srodca vesela, raje bi po svetu potovala. Črn za morci reče in opravi. Če doma jim dobro ni, željavi se morja zniče. Z mamo tudi, srčno si pozdravi rano. Kaj ti pravi kotek, Karola zdrava? Prav Bogo me se pa ustvari premoženje, po tebi zdravstvi. Dobatko lepa Karola je stopila in filce nam kano porodila.